Аԥсуа кәашарала ҳаԥылоит иҿыцу ашықәс ҿыц, ҳгәалақәа зегьы ҳхашҭып, абзиа ҳазхәыцып. Абас гәыӷрала иааҳартуеит аԥсуа культура ашҭа. Иахьа ҳашҭахь имҩахыҵит акәашацәа ҟазацәа. Ҳнапы рзеинаҳҟьап, насгьы ҳагьрыцкәашап. Ҳалагап зегьы иреиҵбу ҳасас лыла, Мралаша Думаа. Мралаша фышықәса лхыҵуеит. Мралаша лан Асҭанда Аргәынԥҳа. Бзиала шәаабеит аԥсуа культура ашҭахь, Асҭандеи Мралашеи. Бзиала шәаабеит. Иахьа абжьааԥнеиԥш акәым, даҽакала иҟоуп ҳдырраҭара амҩаԥгашьа. Акәашара адагьы иацуп ахәмарра, аха уи анаҩс. Уажәы азҵаарақәа. Мралаша, асалам шәҟәы «Аҵаа бабаду» иазыбҩахьама? Аиеи. Ианыбҵеи? Асинтезатор сҭахуп. Асинтезатор? Уи ссируп, уи бзиоуп. Бара быхәмаруама асинтезатор ала? Аиеи. Асҭанда, «Аҵаа бабаду» дыжәдыруама? Инеима асалам шәҟәы «Аҵаа бабаду» иҟынӡа? Акәхап. Бара бхаҭа бгәы ззыҳәо арбану? Сара исҭаху, даара ицәгьазар ҟалап иара изыҳәан, аха «Аҵаа бабаду» изыҳәан. Ааи, сара сыԥшуп, сгәыӷуеит. Аҩны сҭахуп, аӷәы иалху аҩны ақыҭараҿы исымазар сҭахуп. Уажәааны ауаа амашьына дуқәеи аифонқәеи анрышьҭоу изыбҭахуи ақыҭараҿы аҩны? Сҭаацәа рзыҳәан, схәыҷқәа рзыҳәан, сҩызцәа ахьнеиуа, рхәы ҟаҵаны сырԥыло. Ақыҭа шәаласаӡами? Ақыҭаҿы? Иа, сара аҩны сымаӡам. Ақыҭаҿы. Ақыҭаҿы исымаӡам. Ауаа ақыҭаҟынтәи ақалақь ахь еихоит, Асҭанда Аргәынԥҳа ақыҭарахь деихоит, «Аҵаа бабаду». Иурҳа, иҟалозар. Иарбан фатәқәоу иҟабҵо аныҳәазы? Ирацәоуп. Асҭанда даара бзиа илбоит афатә ҟаҵара. Сара бзиа избоит афатә ҟаҵара. Схәыҷы аахыс, 10 шықәса схыҵуан афатә ҟаҵара саналага. Ирацәоуп иҟасҵо. Раминеи сареи ҳнеирц аҭаххар сасра. Бзиала шәаабеит. Иҳадыбгалои? Акәац иалхны ирацәаны иҟасҵоит. Сҭаацәа бзиа ирбо, сҩызцәа хазы ирзыҟасҵоит бзиа ирбо ианааиуа. Сан бзиа илбо, хазы иҟасҵоит, илзыҟасҵоит, лгәы ҟасҵоит. Мралаша бзиа илбо. Мралаша бзиа илбоит абысҭа, абысҭа, акәац, ашә. Мралаша, абысҭа аҟаҵара бықәшәар ибзыҟаҵару? Аиеи. Длыхәаԥши бара, дылзыҟаҵаҵәҟьома? Ишлылшо лнапхәыҷқәа рыла дсыцхраауеит лара. Уажәшьҭа сара бзиа избо ахәҭахьы ҳаиасуеит, ахәмарра. Асҭандеи Хьыбла Мықәбеи еиҩызцәоуп. Иаҳдыруеит. Хьыбла Мықәба лрепертуар аҟынтәи бара ибҭаху ашәак ҳзыбҳәар ҳҭахуп, анаушникқәа бымӷаҵаны. Уажәы абар иаасыртит Хьыбла Мықәба лашәақәа рҟынтәи ибҭаху алх, «Сара саԥсыуоуп», «Сан», «Сыԥшӡа Аԥсынра». «Сан». «Сан». Хьыбла леиԥш сара адунеихаан исызҳәаӡом. Хьыбла леиԥш ибызҳәаӡом, иашоуп. Аӡәгьы изҳәаӡом, аиаша азыҳәан. Аӡәгьы. Ибзиоуп, Хьыбла леиԥш абжьы бзаамырԥшуазаргьы, ну, заҟа бгәы лзыбылуа ҳбап. Быхиоума, Асҭанда, ҳахиоума? Анацәа зегь бзиоуп, аха сара сзы зегьы дреиӷьуп, зегьы дреиӷьуп, зегьы дреиӷьуп сан. Зегьы дреиӷьуп, зегьы дреиӷьуп, зегьы дреиӷьуп сан. Ҭабуп, Асҭанда, иҭабуп. Мралаша слыхәаԥшуа. Уаҳа наҭахымкәа, ибзианы ибҳәеит, уи ҳаздырам, ателехәаԥшцәа ирҳәап. Мралаша лгәаанагара еилаҳкаар ҳҭахуп. Мралаша, мама лакәу, Хьыбла Мықәба лакәу иаҳа абри ашәа бзианы изҳәо? Мама илзымҳәаӡеи? Мама ишылҳәаз бгәамԥхаӡеи? Мамоу. Мамоу, ҭабуп, агәымшәара азыҳәаны, Асҭанда. Уажәшьҭа иаҳҭахуп лара Мралаша хәыҷык блыхцәажәарц, акәашара илкәашо ҳзеиҭабҳәарц. Мралаша хышықәса лхыҵуан акәашара даналага, ансамбль аҿы дназгеит Уарада, уа далагеит акәашара. Уажәраанӡагьы дкәашоит, аконкурсқәа рҿы дықәгылоит. Иҳамоуп акәашара «Ашьха ҭыԥҳа». Уи сынтәа июнь амза азын илгеит Гран-при. Лырҵаҩы дызусҭада? Зекир-оглы Себина илырҵоит лхаҭала. Акәашара. Ус ансамбль аҿы Уарада далоуп Тимур Аргәын, Тамила Џьалагониа, Убарҭ ргәыԥ аҿы. Ргәыԥ аҿы, ааи. Мраша, Мралаша, ахьӡ бзиаҵәҟьа бымоуп. Ибҭахума баҳзыкәашарц? Аиеи. Бзиа иббоит акәашара? Аиеи. Ҳаргьы ҳҭахуп. Ҳаргьы ҳҭахуп. Ҳара Раминеи сареи аԥхьа ҳаналагоз ҳкәашон, ибгәаԥхама ҳшыкәашаз? Аиеи. Аҳа. Уи уажәы исгәаԥхеит ҳәа ҳалҳәеит, аха усҟан ҳанлазҵаа ҳдырраҭара, ҳзыкәашома ҳҳәан, мамоу лҳәеит. Аиаша лҳәеит. Аиаша лҳәеит ахәыҷы. Мралаша, ҳнапқәа лзеинаҳҟьап. Мралаша, аҳамҭа маҷ сымоуп. Бара бзыҳәан ашықәс ҿыц азы уи традициоуп аҳамҭақәа рыҭара. Бааскьа арахь сышҟа, бааи абра. Бҭахызар сышҟа, бааи сышҟа. Иара аҳамҭа лнапала иҟалҵеит ахәыҷы. Уажәы ааигәа иармарка ыҟан, убра иаасхәеит, иҟазҵазгьы лыӡбахә басҳәоит, лнапала илԥеит. Абас еиԥш иҟоу ашәыра, ара аҭел ҭабҵар ауеит, ма ибҭаху акы, изԥаз Насҭа Гәниаԥҳа лоуп. Лнапала илԥеит, илҭиуан, иаасхәеит. Ишԥаԥшӡоу. Хәыда-ԥсада илымсымхӡеит, аха абас еиԥш ахәыҷы илԥаз ҳамҭас бара ибысҭоит, ибҭаху ҭабҵап, косметикоума, аҭелоума, ҽаанбзиала, Мра. Ачешқәа, ачешқәа. Ачешқәа ҭаҵаны быбӷа инықәҵаны иныҟәыбгар ауеит. Нас дкәашалот. Анаҩстәи ҳасас ансамбль Мырзаҟан алахәыла, Паата Хәыбла. Паата, бзиала уаабеит. Бзиала шәаабеит. Уаҩы дызқәымшәо ыҟам рҳәоит аԥсуаа. Иаҳҳәап, абас еиԥш аҭагылазаашьа шәаниеит. Африкатәи аборигенцәа шәрымпыҵашәеит. Акитай бызшәала шәцәажәашәа ҟашәҵароуп, мамзар шәырфоит. Ааи, шәҭагылазаашьа даараӡа иуадаҩуп. Убри аан иазгәаҭатәу абри африкатәи аборигенцәа ахәылԥҵысқәа рфаӡом, аха акитай ааржьыхаауп ҳәа, акитай рфоит азыҳәаны, ишәҭахы-ишәҭахым, ишәымоуп 30 секунд, 30 секунд ирҭагӡаны китай бызшәала шәцәажәароуп. Рамина лассы-лассы Пекин дсындаауеит азыҳәан, Китай дцоит азыҳәан, уажәы ишәыҵалҳәоит. Рамина, шәылзыӡырҩы, астилистика шәыҵалҳәо. Иаҳҳәап, 你叫什么, 你好, 谢谢. Абас. Шәыхиоума, Паата? Акы, ҩба, хԥа, шәалага. Мамзар шәырфоит, шәырфоит. Уи сара исусӡам, шәара шәоуп изҳәаша. 你好，我操。三手，等一下。Нас иҵегьы, иҵегьы. Сониссе, консо, ниса манси. В общем, аборигенцәа дырфеит. Вас съели аборигены в Африке. Мырзахан, ищите, пожалуйста, другого себе сотрудника. Вашего коллегу съели африканские аборигены, потому что он не смог с ними пообщаться на китайском языке. Но у нас есть ещё одно задание, он, может быть, сможет спастись. Даҽа ԥышәарак ҳамоуп, у нас вот три листа здесь. Иалышәхуеит ишәҭаху акы. Иалышәхуеит ишәҭаху акы. Нас амузыка аҿаҳкуеит, шәкәашароуп. Рыхԥагьы рҟынтә ишәҭаху акы алшәхуеит. Рок-н-ролл. Рок-н-ролл. Ус анакәха, Паата деиқәдырхарц азыҳәаны рок-н-ролл дкәашароуп. Амузыка, амузыка ҳзышәышьҭ. Come on, everybody, clap your hands. Oh, you're looking good. I'm gonna sing my song. It won't take long. We're gonna do the twist, and it goes like this. Come on, let's twist again, like we did last summer. Yeah, let's twist again, like we did last year. Do you remember when things were really humming? Yeah, let's twist again. Twist, the time is here. Round and round and up and down we go again. Oh, baby, make me know you love me so. Then twist again, like we did last summer. Come on. Спасибо. Уажәшьҭа ашампанское Паата аборигенцәа дахьырымфаз азы. Гыланоума аԥсуаҵас? Ҽаанбзиала, аҩызцәа! Ҳазҭало ашықәс маншәалахааит зегьы рзы. Паата. Эльбрус, красавец, смотрит сквозь тучи, белой папахе синевы. Уажәтәи ҳасас Зука Џьынџьал, амырзаҟан алахәыла, ҳастудиаҿы дыҟоуп. Рамина, бзиала шәаабеит. Бзиала шәаабеит, Зука. Зука, зегь раасҭа лассы-лассы аҭел узасуада, заҟа минуҭ уцәажәои? Чаще всего я звоню Мамукаевичу Ираклию Джумутия, мы разговариваем о делах, о танце, как что можно сделать, как что можно исправить, где что можно добавить, что можно найти. Самый долгий диалог ваш по телефону? 30 минут отключается безлимитка, и один, два, три раза мы перезваниваем и обсуждаем вот это. А вы помните эту безлимитку в начале, когда появились эти телефоны пятисекундные, бесплатный был, помните, 5 секунд, да. Звонок был бесплатный. Кто из наших зрителей это время помнит? Пять бесплатно. Вот оператор наш оператор Гожик машет, что он это, видимо, часто пользовался, да, Астамур? У телефона, ари уцума телефон? Да. Иҳарбеи ҟалозар? Утелефон аҿы афотографиақәа умоуп, зегьы ирымоуп. Уара иулшома машәыршәа, ус уҭамлан, макьана уҭамԥшын, машәыршәа унапы зқәукуа афотографиа ателехәаԥшцәа зегь дырбара? Уи уара иуҭахны иалухит, да. А где вы находились? Это что за фотография? Это что, майнинги рядом? Нет, это друг наш, тоже танцор ансамбля «Мырзаҟан». Мы находились в поездке в городе Москва и по экскурсии вот так сфоткали красиво его. Света аҷкәын убас нышәҳәа. Да, вам повезло, фотография хорошая. Даҽа хәмарракгьы ҳамоуп ҳара Зука изыҳәаны, аемоциақәа ирызкуп, ҳара иаҳҳәоит ажәала, иара иааирԥшыроуп ихы-иҿала. Ҳалагома? Ҳалагап. Аччара. Смех. Изобразите смех. Беспокойство. Хорошо. Аҵәыуара. Плач. Аџьашьара. Удивление. Агәаара. Обида. Агәамҵра. Недовольство. Агәырӷьара. Радость. Миллион долларов. Ҩыза эмоциагьы ҳамоуп. Иҭабуп идуӡӡаны, Зука ҳәа. Иҭабуп даараӡа. Иаҳҳәоит, идҵа наигӡеит. Ҭабуп, ҽаанбзиала. Уажәы Рамина аԥышәара дахысуеит, аха аԥышәара дахысаанӡа, Рамина, азҵаара сымоуп. Иҟоума хҭыск, ма дыҟоума уаҩык баныхәыҷыз бзыргәааз, аха абыржәы ибгәалашәо? Избан ус сызбазҵаауа, абри ашықәс ҿыц аламҭалазы, абри ацәгьа-мыцәгьа зегьы ашықәс ҿыц иаҳҭар ҳҭахуп, иааиуа ашықәсы абзиара адаҳҳәалоит есымша, гәыӷра бзиақәа, гәыӷра лашақәа адаҳҳәалоит, исзеиҭабҳәар, нас бареи сареи ҳаалаганы убри ахҭыс аӡы ишарҭо еиԥш. Иҟан уи аҩыза. Саныхәыҷыз ашкол санҭаз, арҵаҩы дсыман, ахәыҷқәа алхуан. Убри сгәы иалсны иҟан аамҭа рацәа. Аха иаанҳажьып ари ашықәс азы, иаҳхашҭып. Уи арҵаҩы уажәы банылбо дбыламҽхәаӡо? Са сҵаҩы лакәын ҳәа. Ус џьара илҳәозап, џьара илҳәазаргьы ҟалап уи аҩыза, аха ҳанеибабо баша ихьшәашәан аԥсшәа еибышәҳәома? Аиеи, убас. Ибзиоуп, бгәы бзырхьыз наҟ иаҳҭоит аӡы, иахьарнахысгьы ибхабыршҭуеит убри амомент. Аиеи. Ибхабыршҭуеит. Ажәа сыбҭома? Ажәа шәысҭоит. Уажәшьҭа аԥышәара дуӡӡа. Рамина, сара ибысҭоит аҭел аномер. Бара басуеит, уи саб иоуп, Иван Ильич, бизасуеит. Ааи. Иара ахаан аҭел ныҟәигаӡом, аҭел шьҭихыр уи џьашьатәу акы акәхоит. Ус иабҳәоит, иахьа Анна дзымааӡеит аҭырраҭара амҩаԥгараха, уи проблемаӡам, саб даауеит, сымҩаԥигоит ҳәа сарҳәеит, шәааиуама, адырраҭара аԥсуа культура ашҭа еицымҩаԥаҳгароуп ҳәа убыс иабҳәоит. Быхиоума? Аиеи, сыхиоуп. Да, аҳа. Анцәа иҳәоны, знык иамур, знык ателефон шьҭых. Арахь иара есымша дсацәҳауеит, абри сара сзыҳәан аамҭа бзыԥшааӡом, бзамысуеи ҳәа. Уажә иаҳбап ателефон дшышьҭихуан. Хан трубка шьҭихӡом, арахь дбасӡом ҳәа са дсацәҳауеит. Алло. Мшыбзиақәа. Бзиара збаша. Иван Ильич дысҭахын. Дааӡам, исҳәо барбану? Сара аԥсуа телехәаԥшрантәи сышәзасуеит, Рамина Заде сыхьӡуп, Аннеи сареи аус еицаҳҳәоит. Издыруеит, издыруеит, усгьы бҳамдыруеи, Рамина? Иахьа сара Анна Ламсоҳә. Ааи, издыруеит. Дабоҟоу ҳаб? Аԥсрахьы дыҟоуп. Уи аԥсра иԥсхәра акагь бжьеижьуам усгьы. Ибзиоуп, мама, иалымҵӡеит ҳахәмарра, аха нас ибзиоуп, шәаҟаз, шәаҟаз. Ну, бара амц бҳазжьаӡом. Папа амц даҳжьар ауан. Еилыскааит, аиеи, бан быкәыхшоуп, еилыскааит. Рамина, абас еиԥш иҟоу аҳамҭа хәыҷ сымоуп, бара бзыҳәаны, ҽаанбзиала, ахьҭа бамкырц, бшырԥхала, алашара уаҳа ибырцәарым ҳәа сгәыӷуеит. Иҭабуп. Синий иней, синий иней, синий иней, синий иней, синий иней, синий, у-у-у. Синий, синий иней лёг на провода. В небе тёмно-синем синяя звезда. У-у-у. Только в небе, в небе тёмно-синем. Ана, исгәалашәоит, ашәа шәымоуп ателефон иазкны, аурыс фильм «Карнавальная ночь» аҟынтәи. Иаҳзышәҳәар бзиан. Иашоуп, Рамина, атема ианаалоит, усҟак ашәа бзиан исҳәоит ҳәа сыԥхьаӡаӡом, аха иара Бзиоуп, ибзиоуп. ҳгәалаҟара шьҭаҳхырц азыҳәаны, иара ашықәс ҿыц иахьадҳәалоу азыҳәаны, насгьы сҩыза Рамина дахьсыҳәаз азыҳәаны, исҳәап сара убри ашәа. Уа саҭел, аҭел усзас. Уа саҭел, аҭел усзас. Сузыԥшуп егьа унхаргьы, сара сгәыӷрақәа зегь нас. Уара иусҭоит сгәы нурхаргьы, жәҩанаҿ сеиҵәа зыҭәуеит. Иҟалап сҟазшьа сыԥсахзар, даҽазнык убжьы саҳарцаз, даҽазнык убжьы саҳарцаз. Уаҳа исури сҵаауеит. Уа саҭел, аҭел усзас. Уара уда амшқәа цоит, ашықәс аамҭақәа еиҭасуеит, сгәарахәыцқәа зегь ԥыҵәҵәоит. Уара уаҳа ҭелкгьы уасуам, уажә асзаашьҭ харантәи. Уда ԥсҭазаарак ахь сзалам, сара аҵх еиқәара сшалаз, са аҵх еиқәара сшалаз. Исаҳаит уара убжьы, уа саҭел, аҭел усзас. Сгәыӷуеит уааира сазыԥшны, нас мышкызны сгәы еиқәтәап ҳәа, сзыԥшызгьы шьҭаҵаны. Сгәы еиқәҳәалан ԥхьаҟа сцап ҳәа, ԥхьаҟа сцап разҟы мҩак бо. Ԥыҭрак аамҭагьы цап нас, ус машәыршәа зны ҳаиқәшәаргьы, усымбозшәа суцны сцаргьы, уа иузычҳарым сбаны. Уа саҭел, аҭел усзас. Ана, аҵыхәтәантәи аамҭазы аинтернет аҿы исԥылоит ауаа, исԥыхьашәоит ауаа шышәиуа, даараӡа исцәымӷуп ауаҩы данышәиуа. Саргьы избо салагеит, иара уи аԥсуаа рыбзазаара иалоуп абри ашәира, мыцхәы имхәыцкәагьы ианышәиуа ыҟоуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы, иашоуп, аинтернет аҿы уи убоит, ргәы анааԥнажәалак, иаразнак ашәира иалагоит. Сара сажәа иалаӡам ашәи, исцәымӷуп даараӡа. Аха нас уажә уҩыза ҳамазар, убыс иҟаҳҵап, нас сара издыруа схаҿы иааиуа сҳәоит, убри ашәирагьы аҽеимра иатәыми иара, убригьы наҟ ицо ашықәс иаҳҭап. Шәалагада, шәалага. Сан илҳәалон, сҳәеит, уажә сылшьуеит, Адлеиԥҳа. Архара ҩаԥшь ианырҟьаат. Амӡанра, абри ачечиагь сара ак сеиҳәоит. Дҩамгылаат, дҩамтәаат, ашьа иҿыҵаат, абыржә исыҵарҳәеит уаҳа. Шәаанимгылаат. Шәаанимгылаат. Убырҭ иаҳҳәагәышьоит, аха ҳазмырӷьацо акоуп ашәира азыҳәаны, абарҭ ашәира сара исгәалашәазгьы, сара исгәаламшәогьы, зегьы-зегьы ииасуа ашықәс иагаат, 2014-тәи иаҳҭоит, аныҳәара анҳажьуеит. Уа Анцәа ҳаиныҳәаат зегьы. Анцәа иҳәаат. Анна, аҳамҭа сымоуп шәара шәзыҳәан. Ҳамҭақәа бзиа избоит. Ари асалон New Fantasy, асалон бзиоуп даараӡа. Аҽырԥшӡага асалон аҿы шәнеиуеит, ишышәҭаху шәыԥсы шәшьоит. Ибзиоуп, да. Агәабзиара. Аҳамҭақәа еимаҳдоит, ну, еимырдоит зегьы, уи шьҭа атрадициоуп, ҩнаҭацыԥхьаӡагьы ус иҟазар акәхап, саргьы аҳамҭа мап ацәыскӡом, аԥсшьара мап ацәызкуада уажәы аамҭа, иҭабуп, Рамина. Анаҩстәи ҳасас Ираклий Џьумутиа, ансамбль Мырзаҟан. Первый вопрос. Какой вопрос не ожидаешь от нас? Провокационный. Ну, провокационный? Да. К примеру. Не ожидаете. Да. Например. К примеру. Что вы Ну, не касающийся моей деятельности, что ли. Да. Да, ну, творческой деятельности. А про творческую деятельность вы готовы? Да, я хотел бы. Хотел бы. Да. Но нет, у нас вопроса к вам нет вообще. Да. Очень хорошо. Да. Ну, задания будут. Да. Задание, да. Убас еиԥш иҳамоуп ҳара адҵа, Раминеи сареи абас ԥсышәала аҳәоуқәа ҳҳәалоит, шәара убарҭ аҳәоуқәа агитараҿы иарҳәаны аимпровизациа ҟашәҵароуп. Иҟалозар, агитара ҳзаажәг. сара саԥсуоуп. Уи Хьыбла лтәоуп, уи ҟалаӡом. Допустим, так. Иаҳҳәап, «Ҽаанбзиала, аҩызцәа». Ҽаанбзиала, аҩызцәа. Что-то такое, наверное. «Ҽаанбзиала, Аԥсынра». Ҽаанбзиа. Уажәааигәа Ираклиа аҭаацәара далалеит. Да. Иудаҳныҳәалоит. Иудаҳныҳәалоит, Ираклиа. Абас ашәа уҳәароуп. Милена даараӡа дыԥшӡоуп. Милена даараӡа дыԥшӡоуп. Давайте. Милена, мама, мама. Милена. Уара уоуп изҳәаша. Милена даараӡа. Милена лыхьӡ ҳҳәаӡом. Лара даара дыԥшӡоуп. Лара даара дыԥшӡоуп. Сгәы дақәшәоит даара. Сгәы. Сгәы дақәшәоит даара. Лҟазшьа бзиоуп лара. Лҟазшьа бзиоуп лара. Амра деиԥшуп лхаҭа. Амра деиԥшуп лхаҭа. Саргьы сыцәгьам. Саргьы сыцәгьам. Саргьы сыцәгьам. Саргьы сыцәгьам. Шәаргьы шәыцәгьам. Шәаргьы шәыцәгьам, шәыцәгьам. Уажәшьҭа ла-ла-ла-ла. Уажәшьҭа, уажәшьҭа ла-ла-ла-ла. О-о-о. О-о-о. О-ра-да-ра. Аҳа. О-ра-да-ра. О-ра-да-ра. Абар ашәа, иҭабуп, Ираклиа. Мы, абазины, живём на высоких горах. Мы, абазины, живём на скалах. Если хочешь увидеть Абаза хоть раз, приезжайте к нам на Кавказ. Мы, абазины, живём на высоких горах. Мы, абазины, живём на скалах. Если хочешь увидеть Абаза хоть раз, горы и рай, приезжайте к нам на Кавказ. Если хочешь увидеть Абаза хоть раз, горы и рай, приезжайте к нам на Кавказ. Мы, абазины, мы древний кавказский народ. Чтим мы Абаза, честь наш оплот. Знамя свободное реет с высоких вершин, горы и рай, рыцарь горных хребтов абазин. Знамя свободное реет с высоких вершин, горы и рай, рыцарь горных хребтов абазин. Ҳашьцәа агәымшәақәа шәысҭоит Аԥснынтәи салам. Бзиа иаҳбо зегьы Абаза. Илаԥш шәзарц иҳәоит есымша ҳазшаз уарада. Ишәзыгәдууп дара Кавказ. Илаԥш шәзарц иҳәоит есымша ҳазшаз уарада. Ишәзыгәдууп дара Кавказ. Мы, абхазы, живём на высоких горах. Мы, абхазы, живём на скалах. Если хочешь увидеть абхаза хоть раз, приезжайте к нам на Кавказ. Если хочешь увидеть абхаза хоть раз, приезжайте к нам на Кавказ. Иахьа ҳашҭахь имҩахыҵит даараӡа иԥшӡоу, даараӡа ибзианы издыруа рус аԥсуа-адыга гәыԥ, Сабринеи Залими, бзиала шәаабеит. Бзиала шәаабеит, арҿиара аусаҿ адагьы дара уажәааигәа аҭаацәара иалалеит, аҭаацәара ԥшӡа аԥырҵеит, уи ҳара ҳаигәырӷьоит. Сабрина, ибгәалашәозар, ҵыԥх уажәааны ҳдырраҭараҿы дыҟан, аԥсуа культура ашҭаҿы ҳбықәныҳәеит, нас ҳаибаныҳәеит, ашықәс ҿыц бзиахааит ҳәа. Ибзиахаҵәҟьеит шәара шәзыҳәаны, шәҭаацәара рзыҳәаны, иара шәыԥшәмагь дыҟан, ишәыдаҳныҳәалоит. Ари ашықәс, аиашазы, даараӡа сгәы хыҭ-хыҭуа, абас ирласны имҩаԥысыз шықәсхеит. Уи иадҳәалоуп сусура, уи иадҳәалоуп счара, уи иадҳәалоуп саргама. Зегьы мбаӡакәа аргама. Аргама ҭаацәара балалан. Аргама, аргама аӡӷаб лыҩнаҭа аҟынтәи дандәылҵо, аргама ҳәа, ус сҭаацәа ирасҳәеит, сцозар, убыс ауп сара сышдәылҵо сҳәеит, кафе сҭахым сҳәеит, гостиница сҭахым, исҭаху аҩнаҟынтәи сахьырааӡаз, сахьырбоз, 25 шықәса абраантәи сдәылҵуеит сҳәан, аргама ҟаҳҵеит. Убас зегь реиҳа исзаанхаз ари, насгьы ҳара ҳусураҿы иалоуп ачарақәа рымҩаԥгара, убригьы еибагаз аҭаацәара сара исымақәаз зегьы ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч. Зчарақәа мҩаԥыжәгоз. Аиеи, иашоуп. Уигьы даараӡа акрызҵазкуа хҭысуп дара рыԥсҭазаараҿы, убригьы сара сыԥсҭазаараҿы. Ирацәазма ачарақәа? Даараӡа ирацәан, ааи. Хыԥхьаӡарала иаҳҳәап? Хыԥхьаӡаралагьы. 5, 10. Мамоу, мамоу, еиҳауп. 15? Еиҳауп. 20? Шаҟа мызқәа амоу убысҟара ачара ҳаргьы ҳаҳәан, раԥхьаӡа инаргылан, ҳара ҳчара аамышьҭахь Аԥсныҟа иаразнак схынҳәит, ҩымш сыҟан уахь. Ҽаласырхәын насгьы аицлабра, зегьы ижәдыруазар акәхап, иеицыкәашоу ҳәа, акәашаратә еицлабра. Убригьы сара сҭоурых аҟны иаанхеит ихаданы ари ашықәсан. Залим дадыга ҷкәынума? Ааи. Сызҵаауеит, Залим, провокационный, конечно, вопрос для кавказского мужчины, но часто говорят в Абхазии, что муж — это голова, бесспорно, но жена — шея. Вы с такой формулировкой согласны? Вполне возможно, почему нет? Но самое главное, чтобы жена никогда не забывала, что она за мужем. За мужем. За мужем. То есть он главный. И тогда всё будет прекрасно, конечно. Всё в пределах разумного, да? Да, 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 да. Я хочу увидеть их потрясающий танец, послушать их великолепную игру на инструментах. Может быть, начнём? Дубозар џьара акыр дысцәумӡан сылашара. Хәылԥазы лацәырҵуазар деихаччом адгәа еиԥш намаиара. Дубозар џьара акыр дысцәумӡан сылашара. Хәылԥазы лацәырҵуазар деихаччом адгәа еиԥш намаиара. Дубозар џьара акыр дысцәумӡан сылашара. Хәылԥазы лацәырҵуазар деихаччом адгәа еиԥш намаиара. Амала гәахәароуп шәыхәаԥшра. Залим маҷк дыԥхашьоит, Сабрина иаҳа лҽырхаҵан азҵаарақәа рҭак ҟалҵоит. Ишәзеиӷьаҳшьоит анасыԥ лаша, инагӡоу анасыԥ лаша, шәеигымхааит, шәеилибакааит, ауадаҩрақәа шәыриааиааит шәахьыҟазаалакгьы. Ҭабуп идуӡӡаны, ҳаргьы убасгьы шәыдаҳныҳәалоит иааиуа ашықәс ҿыц. Агәырӷьара ацзааит, аманшәалара, аҭынчра, аилибакаара, насгьы алашара. Алашара, алашара. Абас ҳахьыԥшуагьы алашара ҳгәаҿгьы. Макәаҭа махәа хажашьҳари блоџь, узмыхьаҟәыжура сигәымҟәоџь, дана, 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 дана укәада, саҭымшьаҷа сишьауа сыҟабӷана, дана, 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 дана укәада, саҭымшьаҷа сишьауа сыҟабӷана. Уеи, уеи, сидаха дана укәа, саҭымшьаҷа сизаҟәа сыҟабӷана, сархәа дыԥшьашьа умаӷәаҭын, уԥхазыжәма сидаха узмыдажын, сархәа дыԥшьашьа умаӷәаҭын, уԥхазыжәма сидаха узмыдажын. Ауари дари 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 дара, ауари дари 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 дара, ауари дари да дари да дара, уашьаҷа сидаха уара дырсха. Ауари дара, уашьаҷа сидаха уара дырсха. Ашьхаҿы бӷараҿ бзиа сызбоз арԥыс сара уаҟа дысзыԥшын, иара иҟынтә сахьнеиуаз даҽа ҽыуаҩ дааит, рыҽқәа иналбарҟама ҭыганы аисрахь днеихеит, иара иҟынтә сахьнеиуаз даҽа ҽыуаҩ дааит, рыҽқәа иналбарҟама ҭыганы аисрахь днеихеит. Ребырхха рынҵәомызт сааҭк неиҳаны, сбырфын чабра рыбжьара инкасыртә, сылаӷырӡ анырба уаҟа иаҟәыҵ, рнапқәа еимданы бзиала умаз рҳәеит, сылаӷырӡ анырба уаҟа иаҟәыҵ, рнапқәа еимданы бзиала умаз рҳәеит. Ауари дари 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 дара, ауари дари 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 дара, ауари дари да дари да дара, уаршьаҷа сидаха уара дырсха. Ауари дара, уаршьаҷа. Уар щхьэкӏэ, си дахэ, уэрэдыжь стха. Мэкӏуатэ махуэхэр, жэщхьэри блокӏ, узмылъагъужурэ си гум укъокӏ. Дэнэ, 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 дэнэ укӏуэда? Сытым щхьэкӏэ, си щауэ, сыкъэбгъэна? Дэнэ, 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 дэнэ укӏуэда? Сытым щхьэкӏэ, си щауэ, сыкъэбгъэна? Ҳазҭало ашықәс 2015-тәи амаҭ иашықәсуп рҳәоит. Ҳара уи ҳацәтәымуп ҳәагь сызҳәом. Ҳацәшәом. Ҳацәшәом, ииашоуп. Ҩнаҭацыԥхьаӡа иҟалааит аҿиара, агәҭынчра, шәзеиӷьасшьоит зегьы. Агәшаҭара, абзиабара, аԥсуаа иҳалоу аҟазшьақәа, аҟазшьа бзиақәа зегьы еиҭеиуа, еиҭаҿыцхо иҟалааит. Еиҳараӡак сара есымшагьы сзызхьаауа аԥсуаа ҳхыԥхьаӡара иацлааит, уи амҩа ҳақәлааит, аҳәоу еиқәшәара ҟалааит. Анцәа иҳәааит. Аԥсуа культура ашҭа еснагь иаартуп акультура ауаа рзы. Шәымҩахыҵла, ҽаанбзиала! Ҽаанбзиала, сҩыза!